estamos a un nuevo video. Yo ya sé que cuando grabo un video, primero la primera parte se me pone lag. Pero hoy estoy con mi prima. Me has asustado con tu... Hola. Porque os dije que... Me asustó, pensaba que era una almohada y era todo... ¡Ay, ya son las 9. Bueno, os hice una publicación de que iba... Es que ya ha comenzado porque yo estoy dentro. Queremos... Y en la publicación os había dicho que iba a ser un video en Dragon Brainwood, en el Minabius, obvio, y también de 99 noches. Y también iba a hacer hoy doble video. Listo, chavalito. Y gracias a todos que le han dado like a los videos nuevos, que era el odiador de Lina. Venga, game. Se me ha pegado por tu culpa. Venga, game. Ay. Yo me voy a mear Me santo por edad. ¿Cómo que tengo un marquito? ¿Cómo que? Tengo 2 clases. Y me ha hecho. Yo también tengo 2 clases. Es que lo único que sabe decir el administrador para todo. Nada más. ¡Cállate! Un problemazo de la casa. Sí. Ya pues bien que estoy mal. Ahora sí que estoy bien hecha. Pues yo estoy mal hecha. Hoy no me voy a poner a hablar de las fogatas cuando nos tiren. Pero no fue un lobo, creo. Sí, es cierto. Al lado de mi fogata tengo un cofre. ¡De rubí! A ver. Vamos a ver si... de los viejos. Bueno, chicos, era mi más que habla. Estará. Laura. Me llama Laura. Y siempre le dice, hola, Laura. Hola, Laura. No siempre, Laura. Así Ojalá que la linda views de hoy de ¿cómo se llama? 99 noches, también de hombre no tengo cosas buenas. De 99 noches, digo, como por ejemplo, un Ketupac, un Garama, un... Tía, casi. Que me muero. ¿Cómo que te mueres? Sí, me muero. Se van para un lobo alfa. Mira, mira, ¿Me fogata al nivel 3? ¿En serio? Esto es una estafa de Temu. Sí. ¡No! ¡No me aburre esa la fogata! ¿Y por qué tengo la fogata en nivel 4?
esta fogata ¿Qué ¿Qué haces? Madera. Yo aún sea de madera, porque yo estoy poniendo una base. Entonces, base. Vale, esto nosotros después lo vamos a necesitar. Uy, qué rápido. Ay, por fin puedo abrir los dos tranquilamente. Que no me lo pongan a un sitio que no puedo abrirlo. Que siempre me pone a un sitio que no puedo abrirlo. ¡Vamos! Un de estos de la policía. Así nadie me puede atacar. Porque esto sirve mucho aunque digan que no sirve. ¡Motosierra táctica! Es motosierra. ¡Ay! ¡Ay, pistola táctica! ¡Bombo Clap! Tengo 39 de esto. Chicos, a ver qué hago. Todo se va a hacer con esto. Eso es lo que digo. Voy a dejar 2. ¿Qué es esto? A mí también, a mí como un protector de cabeza de esto. A mí también de cuerpo. No, el espinaje es mejor. 100%. Uy, pensaba que me estaba atacando el ciervo. Es verdad, ahora no puedo construir el mapa. Obvio. Mejor me voy. El ciervo, que estoy escuchando al ciervo. ¿A la mirada? Mira que me estoy empujando la cama. Hungry. Les dan comida. Sí, sí. Me acabo de quitar una vida. Hola. Te vas a comer algo podrido. Sí que nos da... nunca nos dan eso. Cómetelo. Te lo he dicho. Nos han estafado. Mira, a ver si sirve. Esto. No. Que a los juegos de esos niños no sirven.
segundos. Aquí mejor. ¿Qué pasa? No, estoy corriendo con velocidad. Estoy corriendo súper rápido. Servido. ¿Cómo sería? Casi dio cuerpo de Robbie. Qué raro que no se han spawnado comida. A mí que sí que me han spawneado. ¿En serio? Anda, a mí también. Claro, ahora me acaban de guisos. A mí también. A mí Ah. antes. ¿En serio? Antes. Ah, pues a mí también antes. Porque, ¿no? ¡Hala! ¡Una hacha vieja! ¿Qué? ¿Qué es esto? Esto es como una hacha de la... como una hacha administradora. Ah, no, pues la hacha administradora es mejor. Sí. Oh, pero yo prefiero lo de administrador. Es como la hacha fuerte esto. Ay, me gusta cantar de ti. Hacer a mí, llama de ti. A ver. Bueno, chicos, yo estoy recolectando comida. Habéis visto que... Ay, que tengo hambre. Habéis visto que yo he rescatado al niño y todo. Tengo un poco de lag. Pero un poco, no mucho. ¡Uy! ¡Vamos! Necesitaba. No, me han spawnado madera. ¿Sabes que a dónde se ha puesto? A la fogata. Esto no es suficiente. No será simple. A la mantequilla. Sí. He construido mucho. Tengo calabazas. A ver. Yo voy a construir los guisos. Ah, no puedo. ¿Cuántos diamantes te imaginas que voy a tener ahora? Mira.
Todo esto está lleno para hacer guisos. No creo. Puede ser que sí, puede ser que no puede. ¿Cuántos guisos vas a tener? Puede ser que sí, puede ser que no. Puede ser que sí. ¿Qué es esto? No me digas que es lo que estoy pensando. ¿No sabes lo que estoy pensando? ¿Qué es? Es que esto pues eso sirve para rescatar a un nene. Pues bien. Es nuevo. Bien. Es nuevo lo que tú querías. Porque así podemos rescatar a todos los niños. Porque yo tengo en lo de alguien, la escopeta, la pistola del alguien. Lo que no se ve en la pantalla. La escopeta táctica y eso. Y eso que se cola, ¿no? Seguro. Un grupo me estoy. A mí también. Pero no pasa nada, nadie. A todos van a morir. Y con mi escopeta. Tú, niño, no te preocupes, porque si no, Nene. si no haces nada, te mueres. Sí, mira. Ayúdame. Yo protegiendo la fogata A mí me gustan las cosas de ti. y a más de ti. Y crees con el amor. Esta es a una casa de ti. Pase de la mí. Llamar de ti. ¿Qué día siempre haces 2 días. En martes y viernes. Oh, pero a mí no me gusta educación física. Mi profesora de educación física es justo. Lo siento. De ti. ¿Qué quiere con el mamá? ¿Cómo se llama la canción de Fake Cat? Fake Cat. Bagel. ¿Veis? Bagel. Big Guy. A ver, que no sé cómo se llama. Gui. Bey. Con Y. Es que se la Baycat. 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 Swish papi capping. Okay. Ah. ¿Dónde está el comerciante? Mi lemo. No hay pizza. ¿Cuántos guisos tengo? 1000. Pope, y yo justo estoy a otro sitio y no estoy a la fogata. ¿Qué le pasa? ¿Qué le pasa a los cultistas? Eso no es mutación. Galaxy. No te digo. Pues es lo mismo. Oh, tu cámara. Oh. Ahorita cuando nos den los diamantes no veis. Yo juego. Yo sí. Tu día no te lo van a contar, solo te digo eso. Mi clase favorita la voy a tener. Me falta poco. Hola. Yo tengo una clase. Vale. Pues al final me quedo aquí. ¿Vale, chicos? Es que me encanta esta clase.
Mira, mira, mira. Vale, bien. Vale, ya sé que estás muy alegre. Ahora, por fin, por fin. Solo falta el barril de petróleo. Justamente estaba viendo hacer un niño y me he me había spawnado o me cae. ¿Cómo que no existe mi vida? No sé. Y se me va la vida, no sé por qué. Cuando voy disparando con la... Construye las camas. Yo ya sé, estoy gastando muchas cosas. Cosas útiles. Literal. Yo también, necesité ir a por el niño, que solo tengo un niño. Y tengo 3 camas. Yo tengo todas las camas, pero como todavía no tengo todas. Tú me dirás, para que para mi fácil. Te caen muchas cosas. Tienen un ridículo. Me lo que de prefiero después de mi obligación. Yo lo que hago es recolectar. Como que mucha madera, mucho metal, mucho eso. Listo. Mira lo que tengo. Como que te anda. No anda. No me anda. Yo sí, porque soy súper ferida. Y yo lo que hago. No vale. Sí que vale. Y anda una cosa que no existe. No existe porque para algo lo tengo oh my god. Yo ya me estoy colocando esto. Me han mandado una pistola más, pero yo para qué quiero esa pistola. A mí no. ¡Ah! Calabaza. A ver, me voy a ir allá. Por donde está ¿Dónde está la nevera? Han quitado la nevera. nevera. ¿Verdad que no está? La nevera. La han quitado. Mira, te la enseño. Me pasa la mía de mal. No sale. Mira, dos árboles juntos. A ver. Mi bombo flash. Sí que está, mira. Mira. La nevera, por aquí. A su nevera, por aquí. Por ahí. Que es verdad que han quitado. A mí me ayudaba. Está por ahí. Vale, cacho con chua. Vale. Vamos a por el niño y después vamos a la fortaleza. Bueno, vamos a buscar la fortaleza. Está en el este. Yo me tiro a vampiro a la... Nada. Voy a devolver. Tengo que devolver. Mira que voy a eliminar todo el saco.
Me han plantado un pastel. A mí no. ¿Desde cuándo los pasteles se plantan? No sé. Desde hoy. Voy a coger la comida. Tengo... bastante. Te me han dado la piel, del lobo alfa. No, no me la han dado. Y hemos rescatado al segundo niño. Después voy a ir a por el tercero, pero con la del cyborg. Porque no sé. Uy, los diamantes. Y empiezan los diamantes. Yo me voy a ir cuando tenga al tercer niño. No voy a ir de juego yo. ¿Por? Porque es como, no quiero. Pues yo me voy a quedar. ¿Todo por qué? Porque Para aprovechar el inicio, porque sí. Para esperar una... bueno, bueno, voy a hacer la fortaleza. Porque así tengo más diamantes. Uy, uy, uy. Uy, pero ¿cuántos barriles de petróleo? Hasta manga y en la quinta china. ¿Pero cuántos hay? Me han dado 10. ¿De qué? Diamantes. No, me han dado 10 barriles de petróleo, digo. Pues me van a quedar 5 barriles de petróleo. Dios. Y me han sobrado 5. Porque yo tenía la fogata como muy... Quiero saber que me encanta estar en el alma. ¿De qué? De hombre y Dios. ¡Hala, hala, mira! Es un poco de más. ¿Y desde cuándo se plantan esto? ¡Uy, uy, uy, uy! Ahora me sobran más. A lo mejor me está dando mucho. ¿Por qué se va? ¿Y será su último admin abuse? ¿Qué dices? Imagínate. Ya está. Así mejor. Me voy a comer esto. Tengo 13 barriles de petróleo. 13. Voy a ver yo. No, espérate, para poder contar. Y ya estoy contado del pack. A ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yo tengo 9. ¿Yo? ¿Cuántos tienes tú? Tengo 3. A ver. Mira. Mira yo, qué ocupado. Mira, yo en 3, porque así no me ocupa todo. Yo no, mira. Vale. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vale, yo lo voy a hacer como tú. La copiota, la comelona. Yo voy a poner más juntos. Yo te comiste la princesa, comiste la princesa, el jefe. ¿Y qué me al final sí me la la hacha? Que siempre la spawnea. Ya. Y tú habías dicho que salgan cosas nuevas y han salido, ¿eh? Ya. ¡Uy! Por fin, faltaba esto. ¿Otra? ¿Otra?
Tengo dos. Mira que me la he cogido y tengo dos. Yo lo que voy a hacer... Bueno, mejor. No, esto no es. No. Joder, Joder, qué lag. Hola. Me voy a poner aquí en Facebook. Vamos a poder, creo. ¿De qué? Bueno, ahí yo. No. He dicho mamá. No sé. Es mi primo. Es mi primo que está aquí. No pasa nada. Es un primo obediente. XD. Ah, mi teta. Bueno, hemos ocupado espacio, chicos. Chicas. Bueno, chicos y infants. Un logro de diamante. Soy la linda, ¿vale? Uy. Tere. Me llaman Amne. Mi primo, que me llama Amne. Me llamo Amina. Yo le llamo Amina. Este es mi usuario, a mí no lo tengo. No sé por qué me lo he puesto aquí y no me lo preguntáis, por favor. Todos en los comentarios. Ay, chicos, también, por favor, dale like que yo no quiero hacer una tan pequeña, pero bueno, una tan pequeña. Ay, un canal pequeño porque he empezado hace mucho. El 15 de febrero. O de abril, no sé. No, de febrero. 36. Ahora tengo 33 porque he puesto aquí. ¿Qué se llama?
22 guisos. Ay, ¿por qué me lo he comido? No pasa nada, van a morir. Primero me vas a un estofado. ¿Quién hablaba? Mira, te voy a atacar. Y con lag. Ahora vengo. Yo voy por el día 30. Yo 23. Bueno, ahora vengo. Uy, se ha muerto solo. De acuerdo. No he hecho nada, pero después me levanté para ver qué hacen y lo corto. Voy a poner. Para School. Mira qué rápido. A mí me gustaría que nos saquen algo del anime de hoy y el Joan Brain. Mira. Que voy a dejar ahí. Bueno, es que perdón Sammy, si ves este video, es que Sammy solo le da cosas a los youtubers, cosas muy esto, a los youtubers. Yo soy youtuber, yo soy youtuber y no me da casi nada, porque porque soy pequeña. Que no eres youtuber famosa, tan famosa. Es que tengo videos. ¿Qué ha hecho el user? Me voy a ¿Cómo así? XD. ¿Qué pasa? Mira cuánto tengo, 53. Nada más. Tenía como 100. ¿Y cuántos estofados? Ay, ¿cuántos guisos tenías? Rollizo, ay, rollizo, ay, ay. Pero a mí es más fuerte. ¿No? Amor mío. Opa, camnata. Tengo 32. 32. Yo de momento tengo 9. Pica curerena mantisika picareza. Pita curururu, pica picareza. Ya se ha ido el admin. El lag que está fuera de la película. La Pica sama mía sobra. Yo también toda esta comida la voy a hacer de hechizos. Nunca lo voy a decir. No, o sea, que te hago cálculo porque quieres un poco de atún. Y atún. ¿Quieres huevo? ¿Eh? Y refrito pan. ¿Qué quieres comer? Nada. Ahora todo no tienes.
jabón, ya te de pan calentito, te de... Pero yo creo que me lo calientes para que... A ver, mira, Yo quiero de esto. de que atún, esa es la regla. Tienes que camisa calentito. Así para que sirva la cena de temprano, mejor que la tarde. Bueno, hacia mi abuela si habéis escuchado a alguien. Es la canción, ¿qué pasa? Falta poco. Yo ya sé que este video dura mucho, pero bueno. Perdón chicos, sí está durando mucho. Creo que nadie va a ver este video, pero bueno. Porque como es tan largo, es el video más largo que he hecho en todo mi canal. ¿Cuánto dura? ¿Cuánto es por...? 41 minutos. Es verdad. Le hemos hecho a las 7 este video. 42. Falta poco. Para niño calamardo, porque le encanta el calamardo. El calamar. A mí me gusta la gasolina, porque dice Lina, pero parece Chicos, ¿sabéis qué? Me voy a ir, el video ya se acaba. no. Sí, anda. ¿Qué quieres que les dé los 50 minutos? Obvio. Bueno, chicos, No, mira que sí. nos vemos en el Admin Abuse de hoy. Puede ser que haga un directo o puede ser que no, pero voy a hacer un video o un directo. Adiós. Dale like, porque si no, o si no, ay, y si, o si le dais, o si no, pero si le das like. Happy, tin, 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 happy, tin, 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 tin. Bueno, adiós. Os digo mi nombre de usuario. Se llama Amina Bougie Con G. Sí, con G. Bougie y ya. Y este es mi skin. Sin esta capa que tengo. Bueno, Tiene otro nombre que se llama Amina Dorime. sí. Bueno, adiós.